Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, bersikulo 17. Dika sarungkar a sarungkar iti kaarrubam, amangan no mauma ket kaguranaka. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, sika met gayam, Mayang. Ania ti maipaayko? Dinak kadi pastreken? Kua, kayatko koma ti maturog ta saguyep pipenak. Alas 3 pay laeng iti malem, ngem maturogka? Adayo pay ti rabii. Ania kadi ti ibagam? Ay na, umayak la makisarsarita kenka, Biring. Ala, pastrekennak, a. Ala man laengen. Ala, umanegka. Ay na, inka ket agluto iti kape. Ta agkapeta, ta dika ket agsuyasuya a bakasta. Wen man laengen. Mabiit laeng ta innak agluto iti barako. Adda ita, Mayang, agkapetan. Nagbanglo a talaga toy kape. Ania kadi a talaga ti gagaram ta immayka? Ay na, kasla dika pay la nairuam kaniak. Umayak la makisarsarita, a. Umayak makikape. Ala, agkapeta ngaruden. Mangan kadi ta tinapay? Ay, wen a. Ay na, naimas ta tinapaymo, a. Ala, agkapetan, Mayang. Ay na. Nagsayaatka talaga a kaarruba, Biring. Awan makunak kenka. Nananay, naggapuka manen dita balay da Biring, ania? Apay koma no naggapuak dita balay da Biring, Tata Anas? Awan. Kanayonka ngamin a makita mapan dita. No mapanka, agsapa. Inton agawidka, malemen. Ket, ania koma ti bibiangmo a lakay? Ay na, saan a nasayaat ti kasta a galad ti maysa a babai, Mayang. Agasem, ta inka makikaarruba iti agsapa, ket saka la agawid iti malem. Ania ti dakes dita, Tata? Saan a nasayaat dayta a kababalin ti maysa nga ina iti pamilia, Mayang. Rumbeng ketdi nga agdaluska idiay balayyo. Wenno saan, inka makitegged para iti pamiliam. Adda met trabaho ni lakayko. Apay koma nga agtrabahoak ngay? Mayang, saan a nasayaat nga inka mangsinga iti kaarrubam. Naimbag koma no dika agbayag. Ania kadi ti pakasaknaranyo, Tata? Adda kadi maksay kadakayo no kasta man ti aramidek? Ibagbagak laeng a saan a nasayaat ti aramidmo. Imbes nga inka mangsinga iti kaarrubam, manggedka ketdi para iti pamiliam. Naimbag nga agsapam, Biring. Umaykayo ikkan iti abokado. Ipaluomyonto. Ha? Ni, nagdadakkel nga abokado, Tata? Pinurosko dagita idi kalman. Ay, agyamanak, Tata. Ay, wen gayam. Nakitak ni Mayang a naggapu ditoy balayyo idi kalman. Binagbagaak. Masuronak ken ni Mayang no dadduma. Ay, inaldaw la ketdin nga umay ditoy balay? Makasinga? Ay, isu ngarud ti ibagbagak dayta kenkuana idi kalman. Ta dina kanayonen ti makikaarruba. Ta saan a nasayaat dayta nga aramid ti maysa a pamiliadon. Mabainak met a mangpapanaw kenkuana, Tata. Isu a baybay-ak lattan. Ta no mabalin, ket diak kayat ti apa. Diak kayat nga adda masasaona iti liklikudak. Sika gayam, Mayang, ania ti masapulmo? Umayak la makisarsarita, ta awan ar-aramidek idiay balay. Ay, pasensiakan wen, ta rummuarak ngamin ita, mapanak makitienda. Ay sus, inton bigaten a makitiendaka. Ay na! Nagmayat daytoy tugaw ditoy salasyo. Kutson. Ay, no awan ti nasken nga ibagam, inka koman, Mayang. Rummuarak ngamin. Mapanak makitienda. Awan ti bagasmi ita. Inton bigaten nga inka makitienda, agsarsarita ta ketdi. Awan met ti nasken a pagsaritaanta, a. Ammom ni Bireng? Kanayon a nakamisuot. Ay, mabalin kadi, Mayang? Rummuartan, innak makitienda. Inton madamdaman a makitiendaka. Ala, mangiruarka ketdi dita kape ken tinapay ta pagmeriendaennak met, a. Isu ngarud nga innak makitienda ta awan amin idiay kusina. Ultimo asukar ken kape ket awan. Ha? Awan pay ganasko nga immay ditoy balayyo, ta paruarennak met a dagus. Malaman laeng, rummuarakon. Ay, ay. Agiladak man ditoy sopa. Ay, nabannogak a naglaba. Isu nga aginanaak biit. Ne, asino ngata ti agtuktuktok? Ay, innak man la ilukaten ti ridaw. Asino kadi? Hello, Milet! Umayak man makisarsari. Ha! Tinalaing a makikarruba a babai? Ha! Disturbo! Ay, agyamanak. Naisampayko aminen a linabaak. Innakon agluto. Pag-isunto, inton sumangpet ni lakayko. Ay, sigurado a mabisin daydiay. Biring, umayak man! Adda manen daytoy. Biring, umayak man makisarsarita. Ammom kadi, ay na, nagalas a talaga ti ugali ni Milet. Kunam lan asino a napintas. Naim-imasto pay met laeng ti sidsidaenmi ngem isuda. Ala, apay a kasta metten ti ibagbagam kenkuana? Kasano? Ket rinikepannak iti ridaw itay. Ha? Ha? Kunam lan asino? Ay, umunegta man ketdi dita balayyo. Ta dita nga agsarsaritata. Ania? Tulongankan no ania pay ti sumaruno nga aramidem. Ay, Ala, no maykan! Umunegtan dita balayyo! Naa. Sige. Agkapika latta ditoy salas wen, ta innak idiay kusina, Mayang. Aglutoak iti pangaldaw. Tulongankan, a. Ay, nasaanen. Sige, agkapika latta ditoy salas. Ay, ammom kadi, Biring. Diak magustuan ti ugali ni Milet. Sige, Mayang. Agkapika lattan, ta innak idiay kusina. Sige. Ay, unayen. Unayen daydiay a babai. Saan ngata nga agawid ta agluto iti kanenda? Adtoy ti kare-kare, Milet. Padiguanka, adu ti linutok. Ay na, agyamanak, An-an. Ala ngaruden, inka iyakar ti mallukongmo, ta alaek met laeng dayta mallukongko. Ala, bay-am, ta innakto isubli inton madamdama. Sige ngarud. Innakon, ta diak kayat ti agbayag ditoy. Mataktakka laeng no agis-istoriata lattan ditoy. Ken uray siak, adu pay ti aramidek dita balay. Wen, An-an, ket agyamanak, ha? Sige, innakon. Sige. Kasdiay a ti kaarruba. Dina kayat a sayangen ti orasna tapno laeng makisarsarita iti kaarrubana. Ay, An-an, addaka gayam ditoy paraanganyo? Ay, wen, agwalwalisak, ta adu ti bulong ti kaykayo a naregreg. Adda kadi ibagam? Umayak la makisarsarita. Ay, saanko a masango ti makisarsarita, Mayang. Nagadu ti aramidek ditoy balay. Innak pay aggaik dita likudan ti balay, ta ni, nagkaruotanen. Inton bigatkan nga aggaik. Ay, saan a. Diak kayat nga aramiden inton bigat ti mabalinko nga aramiden ita. Naggagetka la unayen, aya. Ay, wen a. Isu a kas makitam met ti aglawlaw toy balaymi. Nadalus. Ken uray dita uneg ti balaymi, nadalus latta. Kasuksukatko payen ti kurtinak. Aya! Apay no agawidka met, ta inka met agdalus idiay balayyo, inka agwalis idiay paraanganyo, kasdiay. Hay! Masadutak pay laeng. Ala ngarud, ta innak dita likudan ti balay. Innak aggaik. Ala, inta a, ta aggaikka, kabayatan ti panagsarsaritata. Ay na, Mayang, saanak a makatrabaho no adda kasarsaritak. Awan malpasko no kasta. Sige, agawidkan. Milet, nakapelleska man. Papanam? Ania ti ar-aramidem ditoy paraanganmi? Sangsangpetko, ket apag-isu a rimmuarka dita balayyo. Umayak la makisarsarita, a? Awan orasko a makisarsarita kenka. Innak makitienda. Madamdamanton a mapanka. Agsarsaritata pay. Awan orasko kenka. Ken mabalin kadi, saankan nga agsubli-subli pay ditoy ayanko? Ngamin, saanka met la a kayat a kasarita. Ania? Ta apay met? Ngamin, manaktakka laeng, Mayang. Mangsingaka la iti kaarrubam. Awan ket babainmo, a. Na, naglastogkan? Ay, awan orasko kenka. O sige, innakon makitienda iti naimas a sidaenmi. Oho, kunam lan kanayon a naimas ti sidaenyo met. Talaga met. Ammom kadi no apay a kanayon a naimas ti sidaenmi? Ngamin, nagagetkami nga agasawa a mangged. Ta siak, uray addaak la ditoy balay, ngem agsueldoak latta, gapu ta aglaklakoak iti beauty products iti online. Idinto ta sika, dayta la makikaarruba ti ammom. Dikan sa pay agdigdigosen. Pwe! Na, naglastogkan? Ala ketdin, agawidkan, ta inka agdigos! Apay, Mayang, ania ti ar-aramidem ditoy paraaganmi? Umayak laeng met makisarsarita, a, Tata Anas. Na, apay, ania koma ti pagsarsaritaanta? Umayak la agpalamiis iti ulok, a, ta nagsinnungbatkami ngamin itay ken ni Milet. Apay? Ket no kunam lan asino, Tata? Ibagana ketdin a saanak nga agdigdigos, a kunam lan isu ti kapintasan. Apay aya? Ay, mabusorak a talaga kenkuana. Apay? Kunam lan asino, lastog a babai. Apay? Naa. Awan la kadin ti sabali nga isungbatmo no di apay? Apay? Hay! Adatan a mabusorak no kastoy! Agawidak man laengen! Nay, apay? Hay! Ta sumungbatka latta, Tata! Apay? Hay! Agawidak man laengen! Na, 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 na. Ay! Ay, masuron met laeng. Ay, dayta la mapan makiis-istoria iti kaarruba ti ammona nga aramiden. Hello, ading. Kabarbarokan sa ditoy ayanmi, a. Ta itaka laeng a makita. Wen, manang. Siak ti nakagatang iti daytoy a balay. Ah, wen nga agpayso, ta for sale dayta a balay. Sika gayam ti nakagatang. Wen, manang. Ay, kitaek man ti uneg dayta a balay. Mabalin ti sumrek. Wen a, umayka. Umunegta, manang. Ah, Manang Mayang. Saanka kadi nga agawid? Panagluluto ngaminen. Apay, dika mapan agluto iti kanenyo iti pamiliam? Ta agbuybuyaka metten iti TV. Wen, ipalpasko laeng daytoy buybuyaek. Saan a bale, ta ammo dagiti annakko ti agluto iti kanenda. Ah, no kasta, isu daytoy tay mangmangngegko a sarsaritaenda a nalaing a makikaarruba. Padasak man aya dalan iti sasao ti Dios, bareng makaamiris. Hello, Teriang! Umayak man manen makisarsarita kenka. Wen a, naimbag ta nagsublika manen, Manang Mayang. Nalpasakon a nagluto. Inlak-amka. Ken adda payen inlasinko a yawidmonto a sidaen dagiti annakmo. Ha? Kasta kadi? Ay na. Ay, nagsayaatkan a kaarruba, Teriang. O sige, Manang. Umayka, ta manganta. Ta kalpasanna, adda ibagak kenka. Nabsogak, Teriang. O ala, kabayatan ti panagpalpata, kayatka a kasarita, Manang. Maipapan iti ania? Ammom, adu ti nangngegko a sayangguseng maipapan kenka. A nalaingka kano a makikaarruba. Sarungkarka a sarungkar iti kaarrubam nga uray adda ar-aramidenda. Makasingaka kano iti trabahoda. Ha? Ah, Manang Mayang, adda kadi Biblia idiay balayyo? Ah? Kua, adda tay inted idi daydi katugangak, ngem nakadulin, ta saanko met a basbasaen. Basaemto idiay ti Proverbio, Kapitulo 25, bersikulo 17. A kunana, "Dika sarungkar a sarungkar iti kaarrubam. Amangan no mauma ket kaguranaka." Ha? Manang Mayang, saan a dakes a sarungkaram ti kaarrubam. Basta saanka koma met nga agbayag la unay a makisarsarita. Ta makasingaka laeng kadakuada. Damagko a kaguradaka dagiti kakaarrubam gapu iti kasta nga aramidmo. Ha? Kua. Ti dadduma, liklikandakan. Apay, kayatmo kadi a kasta dagiti kakaarrubam kenka, Manang? Ha? Kua. Tungpalem ti kuna ti Biblia a dika sarungkar a sarungkar iti kaarrubam, ta amangan no mauma ket kaguranaka. Imbes a sayangem ti orasmo a makikaarruba, agdaluska ketdi idiay balayyo. Agmulaka iti natnateng a pakairanudanyo. Wenno, aglabaka. No kasta ti aramidem, sigurado a dayawendaka dagiti kaarrubam. Kua. Ket, welcome ka latta a ditoy balaymi, Manang Mayang. Uray inaldaw nga umayka. Basta la ketdi nalpasmo aminen a trabahom idiay balayyo. Kayatmo latta nga umayak ditoy balayyo? Wen a, ta kayatka nga ibinglayan iti sasao ti Dios a naad-adalko. Nay, itaka laeng a makita a, Mayang. Naggapuam ngay? Dita balay ni kabsat ti Riang a, inyadalannak manen iti sasao ti Dios. Nay, ket nagsayaaten ngay. Isu ngarud a kanayonkamin a mapan makimisa a sangapamilia, gapu iti inyad-adal kaniak ni kabsat ti Riang, Tata Anas. Ha? Ay, nagsayaat a talaga no kasta. Nagbalbaliwakon, Tata Anas. Binalbaliwannak ni Apo Dios. Ha? Ay, nagsayaaten a talaga no kasta, Mayang. Isu nga ita, imbes a makikaarrubaak, agdalusak laengen idiay balaymi. Ken ammom kadi, Tata? Aggagayyemkamin kada An-an, Milet ken Viring. Aya? Ay, wen gayam. Adda maangay a Bible study idiay balay da Teriang no kasta a malem ti Sabado. Maawiska, Tata. Umayto met ni Padre Santiago, ta isu ti inawis ni Teriang a mangyadal iti sasao ti Dios kadatayo. Ay, wen a. Sige. Umayakto met, Mayang. Ay na. Maragsakanak para kenka, ta nagbalbaliwkan. O, naisaganatayon ti pagsasanguantayo kalpasan ti Bible study. Nagadu ti saganatayo. Sigurado a mabsog amin a dumar-ay. Wen a, ket agyamanak, ta addakayo a timmulong kaniak. Dika agdanag, Kabsat Teriang, ta tunggal Bible study, sidadaankami a tumulong. Makikontribute kami met iti gastos. Wen, adda metten trabahok ita. Di adda pangalaak iti pagkontribute ko. Ala, pagtitinnulongantayo ngarud daytoy a trabaho. Daytoyen ti makuna a ministry tayo. Maaramattayo para iti pakailawlawaan ti sasao ti Dios. Dimo sayangen ti orasmo iti pannakikakaarrubam laeng. Adu ti banag a nasken nga aramidem para iti pamiliam ken para iti naespirituan a biagmo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, bersikulo 32. Ipakitayo ti panagraemyo kadagiti lallakay ken babbaket. Respetaranyo ida, ket agbutengkayo iti Dios. Siak ni Yahweh. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dora, nagunin ti kampana idiay simbaan. Sige, kamakamem ti umuna a misa, Edgar. Ket sika ngay? Kas iti sigud, mapanko manen digusen ni Nanang. Sumarunoakton. Sige, panawanka pay ngarud. Sige. Iti sumarunonton a misa ti papanak. Innak pay digusen ken ilabaan ni Nanang idiay balayda. Sika met ti masabatko, Dora. Apay kadi, Manong? Mapanka idiay balayda Nanang, ania? Wen, Manong. Mapanko ilabaan ken digusen. Ammok ti planom, Dora. Isu nga ar-aramidem ti kasta. Ta kayatmo a sika ti pangtedan ni Nanang iti kuartana. Ania? Ania ti kunam, Dora? Addaak manen, Nanang, ta umaykayo digusen. Inton maminsanen. Saan. Masapul nga agdigoskayo a, Nanang. Adda kenka no nagagetka nga umay mangas-asikaso kaniak. Wen a, Nanang, saanakto a mauma kadakayo. Asikasuenkayo latta. Ay, nakitam kadi ni Janos a kabsatyo? Di pay pulos immay ditoy. Nagsabatkami, Nanang, sakbay nga umayak ditoy. Naimbagkayo pay ken ni Ramon, ta um-umaykayo. Ngem isu ket saan. Dikay madanagan, Nanang, ta addaak a mangasikaso kadakayo. Ibagayonto man ta umay ditoy. Mailiwak idiay kabsatyo. Wen, Nanang. Manong Ramon, mabalin kadi a dakayo laengen ti mangibaga iti imbilin kaniak ni Nanang? Sige. Siakon ti mangibaga a kayat ni Nanang a makita. Mabutengak ngamin. Kagurana ti panangas-asikasok ken ni Nanang. Gapu ta pagarupenna nga adda planok. Dayta ngarud ti diak kayat. Nalaing nga agsao. Uray koma met no adda kinapudnona, awan met ngarud, Manong. Isu a siak, saanak unay a mapmapan iti ayan ni Nanang. Nangruna ti asawak. Ngamin, mabuteng iti mabalin a sawen ni Janos. Saan a bali koma a, no asikasuenda a naimbag ni Nanang. Ngem saan met ngarud ta baybay-anda. Ala, dimo ikaskaso daydiay a kabsatta, Dora. Aramidem ketdi ti ammom a nasayaat para ken ni Nanang. Wen a, alangan met a baybay-antayo ni Nanang. Ibagak koma, ngem natangken met ti ulona. Naturay. Gapu ta kunana ket isu ti inauna kadatayo nga agkakabsat. Agul-ulimekak lattan. Adda met nakemdan? Immayak, Nanang, ta imbilinyo kano. Ken adda ibagak kadakayo. Ania koma daydiay, Janos? Maipapan daytoy ken ni Dora. Apay diay kabsatyo? Tapno ammoyo, isu a kanayon nga umay ditoy ta awan makukuartana. Sisiimenna ti kuarta nga iduldulinyo. Isu met la gayam a kanayon a kautenna ti bulsa dagiti kawesko no mapanna ilaba. Dinuminggo nga umay ditoy. Agan-annadkayo kenkuana, Nanang. Ammoyo metten da Dora ken ti asawana, agraraman dagita. Ay, unayen ti aramid daydiay a kabsatyo. Kunada a Kristianoda, a kanayonda a makimisa. Ngem saanda met a bumaknang. Agpatinggada laeng dita. Ay, isu a pinaayabanka, Janos. Ta sika ti inauna kadakayo nga annakko. Kayatko a sakbay a matayak, Itedkon kadakayo ti tawidenyo kaniak. Ay, ket adda kadakayo dayta a, Nanang. Ket ti maibagak, dakami laeng ken ni Ramon ti patawidanyo, ta dakami, lallakikami. Ha? No ni Dora, uray awan ti tawidna ta babai met. Ti asawana ti makaammo kenkuana. Ania? Ket no mataykayo, ket addanto kayatyo a dawaten kenkuana, dinakayto met laeng ikkan daydiay, ta saan a mamati iti kakasta, ta Kristianoda ket kano ngarud. Ha? No dakayo ti matay, ket agparangto ti karkarmayo kaniak, a dumawatkayo iti baboy a maparte, wenno ania dita, 100% nga ipaayko. Ngem no da Dora, awan a, Nanang. Domingo manen ita, baket, ngem saanak nga umuna a makimisa ita. Kaduanka a mapan idiay balay da Nanang, satanto makimisa. Agyamanak, lakay. Sige, duata ngarud a mapan. Nasaysayaat met laeng no aggiddanta a mapan makimisa. Sabagay, hustoka. Adda ita, nakadigoskayo, Nanang. Panagkunak, mabalinmin ti agawid iti asawak, ta makimisakami pay. Kasta kadi. Sige, mapankayo ngaruden, Dora. Be, sika met gayam, Dora. Nasayaat ta addaka. Wen, Manong, duakami iti asawak nga adda ditoy. Apay kadi? Kua, ita ngamin ti Mayamon! Agawidtan nga agasawa, Ramon. Manong. Sige, agawidkayon iti asawam, Dora. Dakamin ti makaammo ditoy. Sige, ket agyamanak ta addakayo ditoy. Mapankami ngaruden, Manong. Nanang, mapankamin. Ala ketdin, inkayon, ta amangan no maladawkayo iti misa. Apay nga adda pay laeng imbatiyo a sanikuayo, Nanang? Ti nabati a solar ken balay ket para kaniak, ta saanak pay met a natay. Ania? Ammoyo met a nagadu dagiti pammati ken annongen dagiti lallakay iti ilitayo. No madanonto ti aldaw a kasapulanyo ti mangiparuar iti magastos a kuarta para kaniak, isunto dayta ti usarenyo tapno dikayto marigatan. Baket, innala met kano gayam da Manong Janos ken Manong Ramon ti tawidda. Ania? Pinaayaban kano ida ni Nanang idi Domingo. Ket no addata met idiay, apay ngay ta awan imbagbaga ni Nanang? Diak ammo. Ti nasayaat, damagemto ken ni Manong Ramon. Damagekto man. Kasla ngamin saanak a mamati. Apay ngay ta awan bingayko? Siguro a ket dagiti laeng dua a kakabsatmo ti pinatawidan ni Nanang. Ania? Manong Ramon, Manong Janos, pudno kadi nga inteden ni Nanang ti tawidyo? Wen, Dora. Apay ngay? Apay nga awan kaniak? Awan tawidmo, ta babaika ket ngarud, Dora. Ania? Ditakayon. Kitaek man, no kanayonenna pay ti mapan iti ayan ni Nanang. Ita ta naammoannan nga awan met gayam tawidna. Kaasi met ti kabsatta, Janos. Ibingayam pay laeng iti tawid daydiay? Ket no Kristiano daydi asawana? No addanto rigattayo iti inatayo nga ibaga dagiti lallakay ditoy ilitayo, awan maitulongda kadata, Ramon. Saan a bale nga awan tawidko, lakay. Baket? Saan a lapped dayta tapno maikkat ti panagtalekko iti Dios. Hustoka. Tulongannak, lakay. Ikararagmo met a sapay la koma ta saan nga umdas dayta a rason tapno maikkat ti respetok iti inami. Namnamaem dayta, baket. Dakkel ti panagtalekko iti Dios a saanna a baybay-an ti dumawat iti tulong ken kaasina. Agyamanak, lakay. Uray awan ti tawidmo, respetuem koma latta ti inam, ta inam ket ngarud. Wen, lakay. Talaga a kasta ti aramidek. Nakarukrukiten ti silit ni Lola, Tatang. Apay, saan a napnapan nagdalus ni Dora idiay? Saanda kano pay met a napan idiay, Tatang. Awan lat orasko a mapan idiay. Sikan ti mapan, Lenny, no kayatmo. Diak kayat. Dakayon a ti mapan agdalus. Ania? Oy, babaika. Dimo ammo ti agdalus. Ha? Ditakayo man laengen? Nita, hoy! Agsublika ditoy! Ay, pinanawannak ketdin. Liklikanyo ngamin ti agsao iti kakasta a balikas no maminsan. Saan a makatulong dayta iti parikutyo. Kunak laeng met a mapan agdalus, ngem dina kayat, isu a masuronak. Bay-amon, siakon ti mangibaon iti asawak a mapan agdalus iti silid ni Nanang, ken digusennanto. Inton sumaruno, sikanto met. Ay, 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 ay. Awan ti orasko a mapan idiay. Ania ngata no agbirokta laengen iti tangdananta a mangasikaso ken ni Nanang? Ania? Sigurado, saanen nga asikasuen ni Dora ti inatayo. Ditay mapabasol no kasta. Siempre, agsakit met ti nakemna. Kumustakayon, Nanang? Ay, kastoyko lattan a. Diak ammo no kaanoak a matay. Dikay koma agsao iti kasta. Ikararagyo ketdi nga umimbagkayo. Dora. Pasensiakayon, Nanang, ta saanak a nakaumay idi Domingo. Ita laeng a nakaumayak tapno digusankayo. Aglaba ken agdalus ditoy siledyo. Ay, sige man ngarud, Dora. Ay, saan a pulos nga immay da Janos ken Ramon. Ania? Ni Ramon, ni baketna ti imbaonna nga immay ditoy. Ngem, Ngem ania, Nanang? Ay, sabali latta ti panangasikaso ti kas kadakayo a mismo nga annakko. Ala, huston. Dikay agsangit, ta addaak met nga anakyo. Saankayo a baybay-an, Nanang. Dora. Uray ania ti mapaspasamak, inakayo latta. Ket aywanenkayo agingga a kabaelak. Asino aya ti akinmanok iti dayta? Uray la matitileng ti lapayagko iti panagtaraokna. Siak, Nanang. Mapanak makipalut ita nga aldaw. Naimbag pay ta maasikasoyo ti makipalut. Ngem siak nga inayo a masaksakit, didak pay maasikaso. Unay metten ti kastoy a biag. Dikay pay la ngamin ina. Ay, unayen ti kasta nga ugalim, Janos. Addaak manen, Nanang. Nalpaskayo kadin a nangan? Inyalaankayo iti prutas a kanenyo. Adda met bangus a ginatangko. Ammok a paboritoyo daytoy, isu ti ilutok a sidaenyo. Ay, naimbagka pay, Dora. Ta ammonak nga asikasuen ken igatangan iti paboritok. Ngem, ay, diay kabsatyo a bastos. Asino, Nanang? Ay, ni Janos a. Ay, mangirurumaen daydiay a kabsatyo. Ania? Ala, husto, Nanang. Dikay agsangiten. Baybay-anyon daydiay. Saanyon a panunoten. Nakullaapan siguro ti panunotda, Nanang. Ammok, intedyon ti tawidda. Siak laeng ti awan. Ngem dikay madanagan, ta saankayo a baybay-an, Nanang. Ay, dayawek ti kasta a kapanunotam, anakko. Nagimbagka. Nanang. Dika agdanag. Daytoy balay ken solar, itedko kenka. Agpayso, Nanang? Wen, daytoy ti itedko a pakalaglagipamto kaniak. Agyamanak, Nanang. Kunak no talaga nga awan tawidko. Ay, ket gapu ta napaneknekak ti kinasayaatmo nga anak, nayonakto pay iti kuarta ti tawidmo. Ania ti kunam, Dora? Awanen ni Nanang. Iyegko koma ti armusarna. Ngem saan met gayamen nga umang-anges. Ania? Ala, tawagak ni Manong Ramon. Ipakaammok kenkuana nga awanen ni Nanang. Bye. Ni Nanang? Awanen? Pimmusayen? Oh, saan a mabalin. Saan! Awanen ni Nanang. Dora. Ngem ammom kadi nga iti naudi a panagsaritami, uray saanmo kano a raramen, ngem napategka latta kenkuana. Napategtayo kenkuana nga annakna. Nanang, pakawanennak. Saan a nasayaat ti impakpakitak kenka. Pakawanennak. No koma ta inaywanam met ni Nanang idi sibibiag pay, di nakarikna koma met iti pammategmo kenkuana. Nanang, pakawanennak koma. Napategtayo ken ni Nanang. Isu nga ammok a napakawannakan, Manong. Ala ngarud, asikasuentayon ti bangkayna. Ket siakon ti makaammo iti amin a masapsapul, Dora. Uray dita man laeng a maipariknak ti panagbabawik iti madi nga impakpakitak ken ni Nanang. Ipategtayo dagiti nagannaktayo, ket iti panagkapsutda, datayo koma nga annak ti ad-adda a mangaywan kadakuada. No kasta ti aramidentayo, supapakanatayonto met ti Dios nga Amatayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Eliecia Tumlid. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 11, bersikulo 1. Kagura ti Apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan. Pakaragsakanna ketdi ti umno a pagtimbangan. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Talaga nga adu ti aggatang idiay puestoyo a paglakuan iti bagas, senyora. Iti panagyanko idiay a timmulong a naglako, ket agsasaruno ti umay gumatang. Wen, Lily, ti puesto ti bimmaknangak. Nasuertekayo iti negosio a, senyora. Ken adda napanunotko tapno karkaro pay a bumaknangak. Ania ngay dayta, senyora? I-adjustko dagiti timbangak. Ngimmina manen ngamin ti bagas, isu a kissayak ti kilo dagiti ilakok. Ha? Ay sus, senyora. Ay, saan a nainkalintegan dayta. Bawal dayta, senyora. Ay, bawal no matakuatanda. Ngem no saanda a matakuatan, saan a bawal. Mama, apay a kasta metten ti ar-aramidenyo? Bawal dayta. Ay, saan a kasuroan ta anakka laeng. Saanmo a pakibiangan dagiti diskartek iti biag. Ti panagadalmo ti rumbeng nga asikasuem. Saysayaatek met ti panagadalko, Mama. Nasayaat no kasta. Ken ipakpakaunakon kenka, no makiayan-ayatka, diak kayat a makiayan-ayatka iti mamirmiraot. Mama, saantayo pay a pagsaritaan dayta. Awan pay kaayan-ayatko. Nasayaat no kasta. Pakpakaunaanka laeng, Dave. Oh, adtoyen ti kuartayo a mapan agadal, Heidi, Nelly. Agyamanak, Nanang. Agyamanak met, Nanang. Sapaenyo ti agawid a. No malpasen ti klaseyo, agawidkayon a dagus tapno adda katulongak nga aglako iti prutas. Wen, Nanang. Mapankami ngaruden, Nanang. Amangan no maladawkami. Sige, annakko. Agan-annadkayo. Nelly, makapangpanganak iti prutas. Innak man igatangan. Ikkandak ngarud iti paggatangko a, Senyora. Adtoy. Igatangannak iti 1 kilo nga abokado ken 1 kilo a saba. Sige ngarud, Senyora. Mapanakon. Saanka nga agbaybayag. Bawasak ti sueldom no agbayagbayagka. Wen, Senyora. Natumalsa ketdi ti gumatang ita. Sabagay, nasapa pay met. Prutasyo dita! Gumatangkayon iti prutasyo. Presko dagitoy. Nana, mano ti abokadoyo? 100 ti 1 kilo, balasangko. Dayta ngay sabayo? 80 ti 1 kilo, balasangko. Sagkaysa man ngarud a kilo, Nana? Ala, mabiit laeng, balasangko. Sige laeng, Nana. Sobraak lattan ti kilona, balasangko, tapno adda nayonna. Ay, nagsayaaten ngay, Nana. Agyamanak a. Sapay koma ta umadu ti gumatang kadakayo. More blessings kadakayo, Nana. Agyamanak, balasangko. Adtoyen ti prutasyo, Senyora. Nasurok ti kilona dagita. Saan a kurang ti timbangna. Na, paspasagidannak kadi, Lily? Ay, saan, Senyora. Imbagak laeng ta imbaga diay nanggatangak a sobra ti kilona dayta. Ay, awan ammona daydiay nga aglaklako. Malugi a no kasta ti ar-aramidenna. Saanna met ngata nga aramiden, Senyora, no malugi. Ala, asikasuem ketdin dagiti gumatgatang. Ala, paspasanta ti magna, adingko. Isu pay ti maitulongta ken ni Nanang. Wen, Manang. Ay! Ha? Ay! Ay. Apay a mangdungparka ngay? Saanmo kadi a kitkitaan ti pagpagnaam? Ay, sorry, miss. Agdadarasak ngamin. Sige, siakon ti mangpidot kadagiti librom. Basta saanka nga agunget. Nagsorryka metten, isu a saanakon nga agunget. Tulongankan a mangpidot kadagiti libro tapno nadardaras. Siak gayam ni Dave. Siak met ni Heidi. Ket isu met ti kabsatko, ni Nelly. Hi, Nelly. Hi, Manong. O sige, panawandakan. Agdardaraskami ngamin. Mabiit laeng. Ta ngay agpada ti pagad-adalantayo. Mabalin kadi nga alaek ti cellphone number mo? Kayatko ti makigayyem kadakayo. Ha? Sige. Naimbag ta addakayon, annakko. Ay na, suertetayo manen ita nga aldaw. Nagadu ti immay gimmatang. Isu met la gayam a maib-ibusen dagiti lakoyo, Nanang. Isu nga umunakan nga agawid, Nelly. Sika ti agluto iti pangrabiantayo. Ta paibusmi laeng ken manangmo toy nabati a lakotayo, anakko. Wen, Nanang. Manang, nag-text kadin kenka ti guapo a naam-ammota? Ay, wen met. Agte-text. Isuda gayam ti akinkukua iti nalatak a pagtagilakuan iti bagas dita ballasiw a kalsada. Ay, kasta kadi? Ay, maysa a kabayaganan a puesto ti bagasan dayta a, Manang. Wen ngarud a, ikumparam met iti puestotayo a tiangge laeng. Nailet a pagtagilakuan iti prutas. Ngem, uray kasdiay laeng ti puestotayo, ta kumitkita met. Isu ti pagtataudan ti pagad-adalta, Manang. Sabagay met ketdi a. Senyora, addan agrekreklamo. Kurang kano ti timbang dagiti ginatgatangda ditoy a bagas. Ay, salbag ketdi dagita nga agbibisin. Uray asino met ngamin a, Senyora, agreklamoda no kurang ti kilo ti ginatangda. Ammokon ti aramidek tapno saandan a makareklamo. Ania ti aramidenyo, Senyora? Isurok kenka ti kayatko a mapasamak. Kastoy, tay maysa sako a nginginaen a bagas, laokantayo iti lalakaen a bagas. Ket aramidentayo metten a husto ti kilo dagiti bagastayo. Ala, Senyora. Karkaro manen a panagkusi ti kasta nga aramidenyo. Agtalnaka man. Kasta ti agnegosio, Lily. Tapno daraska a rumang-ay. Masapul a nawada ti panunotmo. No siak ti agnegosio, Senyora, diak kayat a laokan ti negosiok iti kalokuan. Isu a kastaka lattan, mamirmirautkan iti agnanayon. Mama, ania kadi manen ti napanunotyo nga aramiden? Apay a kasdiay ti ar-aramiden dagiti trabahador idiay bodega? Saannak a lapdan iti amin a kayatko nga aramiden, Dave. Isu ti pagsayaatan ti negosiok. Mama, sapay koma ta saankayonto nga agbabawi iti dayta nga ar-aramidenyo. Saan nga agbayag daytoy a negosiok no saanko nga ammo ti ar-aramidek, Dave. Mama, amin a kinadakes, adda pagpatinggaanna. Ay, pumanawka man iti sangok. Awan ti kasta nga itsuraem ita no awanak a nangpakpakan kenka. Isu a saannak a konkontraen. Apay a saanka a matagtagari? Kasla adda nauneg a pampanunotem. Ibagak kenka ti problemak. Ngem awan koma ti pangibagbagaam a sabali, a? Ha? O, sige. Ikarik, diak ibagbaga iti sabali. Ni Mama, diak kayat dagiti ar-aramidenna. Ngem no bagaak, ungtannak. Apay, ania ti ar-aramidenna? Sasaorenna dagiti customerna. No saan a kurang ti timbangda, malaokan dagiti nginginaen a bagas iti lalakaen. Ala, amangan no maawanankayo iti customer. Saanna met a kayat ti masuroan. Saan kano a nagbayag ti puestomi no saan a husto ti ar-aramidenna. Ni Nanangto pay ket bilinennakami a sobraanmi ti kilo dagiti gatangenda, uray bassit laeng. Iti kasta, maay-ayo dagiti gumatang ket agsublidanto manen. Nasayaat a tao ni nanangmo no kasta. Ay, mabalin kadi nga iyam-ammona kenkuana? Makabulantan nga agayan-ayat. Ngem saannak pay nga inyam-ammo kenkuana. O sige, iyam-ammoka ken ni nanangko. Nanang, iyam-ammok kadakayo ni Dave, boyfriend ko. Naimbag nga orasyo, Nana. Kasta met kenka, barok. Saanko nga iparit a maki-boyfriend ti anakko. Ngem kitaenyo a, ta agadalkayo pay nga umuna. Dadakkelkayo metten, ket ammoyo met siguron ti pagsayaatanyo. Saankayo a madanagan, Nana. Irespetok ti anakyo. Ita ta naiyam-ammonak ken ni nanangmo, iyam-ammoka met ken ni Mama. Ania? Kasla mabainak met ken ni Mamam. Ania koma ti pagbainam? Saanka nga agbain, ta agbalinto met a mamam inton dumteng ti umno a panawen. Amangan no naunget ni Mamam. Saanka nga agbuteng. Addaak met. Sige, sika ngarud ti makaammo. Mama, iyam-ammok kadakayo ti kaayan-ayatko. Isu ni Heidi. Naimbag nga aldawyo, madam. Ania ti trabaho dagiti dadakkelmo? Ay, awanen ni tatangko, madam. Nasapa nga innala ti Apo. Ni nanangko laengen ti sibibiag. Adda paglakuanmi iti prutas. Isu ti pangal-alaanmi iti pagbiagmi. Sadino a banda ti kunkunam a paglakuanyo iti prutas? Iti masangoanan laeng ti puestoyo, madam. Ania? Dagiti kalkalapaw a pagtagilakuan iti prutas? Ah, nagturedka metten a nakiayan-ayat iti anakko, ket maysaka gayam a mamirmiraot? Ha! Saankanto a maawat nga agbalin a kaayan-ayat ni Dave nga anakko. Mama, saanyo met koma a bastosen ni Heidi. Isu ti babai nga ay-ayatek. Mama, saanda a mamirmiraot. agsapsapulda iti nadalus a wagas. Sumardengka! Binallaaganka idin a diak kayat a makirelasionka iti mamirmiraot. Ita, iyam-ammom kaniak daytoy a babai a nagtaud iti marigrigat a pamilia. Mama, husto koman. Sige, Dave. Pumanawakon. Saannak met gayam a kayat ni Mamam. Mabiit laeng, Heidi. Urayennak! Diak impagarup a kasdiay ti ugali ni Mamam, Dave. Imbagana gayam kenka a saanna a kayat ti mamirmiraot. Ngem apay nga inyam-ammonak pay laeng kenkuana? Heidi, awan aniamanna kaniak no nakurapaykayo. Nadalus met ti pagsapulanyo. Ngem diak impagarup a kasdiay ti aramiden ni Mama. Pakawanennak koma. Lempasentan ti relasionta. Dinakto pulos maawat ti inam. Saan. Saanak nga umannugot a mapukawka iti biagko. Saan a ni Mama ti kadennam no bilang. Siak met. Panagkunak, ti panagadalta pay laeng ti asikasuenta. Ta no talaga a data ti para iti tunggal maysa, mapasamakto met laeng dayta. Aniat' kayatmo a sawen? Isardengta pay laeng ti agkita. Ania? Kasta? Nagsinakayon, manang? Kasla kasta, adingko. Kayatko nga ipasnek ti panagadalko. Kayatko ti agbalin a naan-anay a nurse. Idi kasta, saanto nga ibaga ti ina ni Dave a maysaak a mamirmiraot. Matapobre ngarud ti inana, a, manang. Kasta nga agpayso, adingko. Ngem saan met a nasayaat ti aramidna, ta kuskusitanna dagiti customer-na. Nasayaat met ngarud, a, manang, ta naki-break-kan ken ni Manong Dave. Mama, maluglugin ti negosiotayo. Awanen ti gumatang. Ay, adu ngaminen ti puesto a nanglukat. Adun ti kakompetensiatayo. Ay, madanaganak pay ketdin. Awan pagbayadko no umay agsingir dagiti pagang-angkatantayo iti stocks-tayo. Ken umadani manen ti panagbabayad iti abang. Kasanotayo pay itan? Pasensiakayon, Mama, no saankayo a matulongan. Ammok a dakkel ti nagastosyo kaniak iti panangpaadalyo kaniak. Ngem pinaaykayo. Saanko ngaminen a maiyulo ti panagadalko. Manipud nag-break-kami ken ni Heidi. Kasla diak napupuotan ti pannakaibus amin a kuartak, iho. Daytoy san ti dusak kadagiti panagkuskusit nga inar-aramidko. Nagbiit a naibus ti karga ti bangkok. Darasem, Manang Lily. Umunakan iti kalsada. Mapanka agpara iti taksi. Ta ipanta ni Mama idiay ospital. Ay, ania ngamin ti napasamak kenkuana aya? Naatake la ketdi. Ta kellaat nga inapputna ti barukongna. Ay, sige ngarud, sir. Umunaakon ta agparaak iti taksi. Diak impagarup a ditoy ospital ti pagsabatan ti dalanta, Heidi. Maysaka gayamen a nurse. Wen, ket ammom, dagiti balikas ni Mamam ti gapu no apay a nagpursigiak. Ammom kadi, a dakamin ti mamirmiraot ita. Ngamin, nalugi ti negosio ni Mama. Ket gapu met laeng siguro iti saan a nasayaat nga ar-aramidenna. Ti panangsasaurna kadagiti customer-na. Kasta kadi? Ni Nanang, rimmang-ay ti negosiona. Ammom kadi nga addan grocery-na? Saanko pay a tinulongan. Nakaipatakder iti grocery-na babaen kadagiti urnongna. Manipud ngamin addan trabahok, awanen paggastusanna. Imbagka pay. Siak, saanko a naituloy ti panagadalko. Gapu ta adu ti bagsakko. Saankon a naiyulo ti panagadalko. Gapu iti panangi-break-mo kaniak. Naragragsak ti agbibiag a nakurapay laeng, ngem ti agbibiag nga adu ti kuartana, ngem nagtaud met iti sinasaur. Papagayam, Ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 14, bersikulo 21. No kayatmo a naragsakka, kaasiam dagiti napanglaw, basol ti mangumsi kadakuada. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Ay, ita la manen a makapasiarta ditoy parke, May-an. Kalpasan ti panagpasiarta ditoy, mapanta idiay mall, ta gumatangta iti badota. Kalpasanna, inta mang-restaurant. Ket no addanto pay oras, inta agpaparlor. Nagadun ti naibagam, Teresa. Masdaawak kenka. Ta kasla adda parikutmo. Imbagka pay ta adda kuartam. Ne, apay? Awan kadi kuartam ita? Ket katapusanen a. Siak, nagsueldoakon. Ay, kagudua laeng ti inted ni Madam a sueldo. Itednanto kano ti kagudua inton malagipna. Manen? Kasta man idi napalabas a bulan a. Kanayon a kasta ti ar-aramiden ti amok a kasla nasakit ti nakemna nga mangted iti buo a sueldo. Ania? Wen, Teresa, nagalas ti ugali ti amok. Kanayonnak pay nga umsien. Ay, imbag kaniak a, ta naanus ti amok. Mannakaawat. Kangrunaanna, kanayonna a nayunan ti sueldok. Nayunanna iti 500. Wenno saan, 1,000. Nagasatka ngarud ta nasingpet ti amom. Ti amok, saan a nasayaat ti ugalina. No maminsan, kayatkon ti agikkat a kas katulongna. Ay, saanka pay nga agikkat. Dika agdanag. Tulonganka nga agsapul iti pagakaram. Agpatulongak iti amok. Ay, pagyamanak no kasta. Ala, umaykan. Ta agpagnapagnata. Dika agdanag. Siak ti taya ita. Ilibreka, ta adda met sueldo. Ay! Ay, natnagko ti plato. Nabuongan, sapay nginginangen a plato. Ngem, sabagay, awan nakakita kaniak a nabuongko. Ibagakto lattan ken ni Tita Virginia a ti katulong ti nakabuong. Bay-ak dita ta makaammonton ti katulong a mangdalus. Mangalaak iti sabali a plato a pangikkak iti meriendaek a salad. Wen, tita, nakitak idiay kusina a nabuong ti maysa a nginginaen a platom. Diak man ammo idiay katulongyo. Ta dina man la insimpa sakbay a nag-day off. Ti awanan bain a katulong. Ha! Ikissayko iti sueldona ti nabuong a platok. Rumbeng laeng a pabayadyo, tita. Apay a nagbayagka? Dayta la agpaspasiar ti ammom. Ania ti orasen? Alas 4 pay laeng met, madam. Alas 7 iti agsapa agingga alas 5 iti malem ti day off ko a. Ah, wen gayam. Ikissaykonto iti sueldom tay nabuong a plato. Nangina daydiay, ngem apay a nabuong? 600 ti balor daydiay a plato. Ania? Ay, ne, saan a siak ti nakabuong, madam. Awan binubuongko a plato. Ta asino koma ngarud ti nakabuong no di sika a katulong, Aber? Ay, saan a siak, ma. Na, annay ko. Ha? Dayta ti ganabam. Ar-aramidennakami ketdin nga awan panunotna. Muchacha, dimo ipabasol ken ni Mary Jane ti basol nga inaramidmo. Amangan no ni Ma'am Mary Jane ti nakabuong, madam, ta isu met ti nabati ditoy balay itay agsapa. Nasapaak met a rimmuar ta day off ko met. Saan nga isu ti nakabuong, no di ket sika. Isu nga ikissayko iti sueldom ti bayad daydiay a plato. Madam? Basta ikissayko iti sueldom ti nabuong a plato. Ta no saan koma a wardi-wardi ti panagtrabahom, saan koma a nabuong ti platok, muchacha! Ha? Diyo ket sueldoan ita a bulan a, tita. Maruam dayta a katulong. Joffer, kayatko nga agpasiartayo. Ayabam ti pamiliam, ta mapantayo man iti igid ti baybay. Ha? Uray ti pamiliak? Isurotyo, madam? Wen a, tapno makaaliwaksayda met. Ay, nakababain sa met, madam. Ay na, awan ti rumbeng a pagbainam. Ala, awagam ti asawam, ta agsaganadan kadagiti annakyo. Ta dagasentayo ida inton parbangon. Wen, madam. Naisaganakon dagiti kasapulantayo, madam. Nasayaat no kasta. Ay na, makapasiarak manen iti baybay, madam. Wen, Teresa, agaliwaksaytayo. Nangruna kadakayo a katulongko. Ay, no koma ta kaduatayo ti gayyemko a padak a katulong, madam, di naragsak koma met. Kaasi met ni May Ann iti ar-aramiden ti amona. Ha? Ania ti ar-aramidenna? Kanayonna nga umsien ni May Ann, madam. Ken dina pay ited ti buo a sueldo ni May Ann. Kanayon a kasta. Kas itay, madam, inawagannak ni May Ann, ket ikissay kano ti amona iti sueldona ti plato a nabuong, a saan met nga isu ti nakabuong. Ha? Ay, agasem ngay ti 600 nga ikissayna? Kasta kadi? Nagaget ni May Ann, madam. Ngem saan met a sueldoan ti amona iti husto. Kasta? Ay, madam, mabalin kadi nga awatenyo laengen ni May Ann ditoy balayyo? Uray agguduakami laengen iti sueldok. Ania? Pangngaasiyo, madam. Uray sueldomin a dua ti sueldok. Awan ngamin masarakanmi a mabalinna nga umakaran. Bueno, kaano nga ayabam ditoy balay dayta a gayyemmo? Di, ita koman a no mabalin, madam. O, sige. Sika ngarud ti makaammo, Teresa. Ania ti kayat a sawen ti iggemmo a bag, May Ann? Pumanawakon ditoy balayyo, madam. Ta sadino koma ti papanam? Idiay amo ti gayyemko, madam. Sige, no pumanawka. Awan a pulos maalam a sueldom. Kukuayon ti naurnong a sueldok, madam. Ta ammok met laeng a diyo ited. Sige, innakon. Mabiit laeng. Amangan no adda tinakawmo nga alahasko. Kitaek ti bagmo. Saanak nga agtatakaw, madam. Ngem sige a, kalkalenyo ti bagko. No kasta, ni gayam amiga Virginia ti amom? Wen, madam. Ay, amigayo gayam ni Doña Virginia, madam? Wen, gayyemko ni Virginia. Ay, sabali a talaga ti ugalina. Diak magustuan ti ugalina. Isu a nabayag a limmiklikak kenkuana. Ket agyamanak, madam, ta inawatdak ditoy balayyo kas katulong. Sabagay, nagdakkel toy balayko. Ket ni laeng Teresa ti katulong. Kaasi met no awan kaduana. Kanayon a mabannog. Ta ti driverko, ket dina met matulongan ni Teresa, gapu ta iti met hardin ti asikasuenna. Agyamanak unay ta inawatdak, madam. Ala, Teresa, paginanaem ni May Ann. Ipanmo iti siledmo, ket mangisaganaka iti meriendaentayo. Areglado, madam. Oh, hello, amiga Virginia. Nakaawagka man. Amiga Emily, amangan no adda katulongmo dita a mabalin nga ibaonmo ditoy balay. Katulong? Pinapanawko ngamin ti awanan bain a katulongmi gapu ta agtatakaw. Ah, kasta kadi? Ania ti tinakawna kenka? Adu nga alahas. Ay,